Sini Simna Block Committee TWM YPF Tipramothani Motui Kaisa Rally Khai Tongo Kamni Bagi Rally Ma Khai Jotono Saimano Thanai 7 Tarikho Sini Tipra Sani Khorok Nui Naik Subeldar Sini Mark Hasim Jomatiabai Kiran Jomatiabai Butarmani Butarmani na justice naini bagi je bathanai na phasi naini bagi da biroch tini aro misil khalai tongo obni bagai che din porjonto phasi ri asak somathari nai tamni bagi himale kono babe agami dino omahai tsr pangtung serpi pangtung je kono civilian pangtung niroho borno hake guli khlaiei ahike janapathari yatei o dabini bagai chingtini aro Orobono phasi jesekebe mare nai abono tini chini o misil none mূল দাবি কেতাম chini mul dabi kai Sukanto Das tong phasi mare nai ebong agami dino tai buskangni salogo omahike kem rogo nijini party ba nijini sohokormi rano amahike guli khai buthari atui abo jeno phunungnani moto abti sasi singnayo abongka phasi ও মিছিল বড় থাকি পাই নাই o misil sing katra mara jora thangnai aro hoyto misil taisa guri phayei chini dol doli chongni okhai chini o misil pai nai